kita tengok pula lesson objektif yang seterusnya iaitu 8.1e. Determine the existence of the limit of a function limit fx as x approaching a to the left and limit fx as x approaching a to the right is equal. Okay, jadi kalau kita nak tengok existence of limit, okay, so kalau kita tengok, kalau kita cari one-sided limit di mana limit fx as x approaching a to the left sama je dengan limit fx as x approaching a to the right, okay, a to the right dengan a to the left sama, nilai dia sama, maksudnya limit dia tu exist. Okay, so limit dia exist, so bila limit dia exist, maksudnya limit fx as x approaching to a akan dapat equals to L. Contoh, determine limit x cube as x approaching to 2 if it exists. So, macam mana kita nak tengok? So, kita akan, bila dia suruh cari je existence of limit, kita kena test dia daripada kiri dan kanan. So, kita jadi limit when x approaching 2 to the left, x cube. Okay, so sama saja kita substitutekan nilai 2 ni tadi masuk ke dalam ini. Okay, masukkan ke dalam ini. Okay, dia apply saja macam substitution of limit yang kita belajar evaluate limit masa awal-awal video. Sama sahaja. Cumanya dekat sini simbol ini negatif ini, simbol negatif ini adalah nak membawa maksud x akan approach 2 daripada kiri. Jadi kita hanya ambil nilai dia sahaja, okay? So kita masukkan ke dalam ini, so dia akan jadi 2 cube which is 8. Okay, then kita cari pula limit x approaching to the right, okay? So sama juga macam tadi, substitutekan nilai saja which is 2 cube which is kita akan dapat nilai dia 8 juga. Okay, so kita tengok dekat sini, nilai untuk yang 2 daripada kiri dengan 2 daripada kanan, nilai dia sama. So maksudnya dia punya limit tu exist. Okay, so since limit x approaching 2 to the left is equals to limit when x approaching 2 to the right, thus limit x approaching to 2 does exist. Okay, maksudnya dia exist. So therefore limit when x approaching to 2 is equals to 8. So bila dia exist, maksudnya dia ada nilai. So nilai dia akan ambil lah nilai ini. Okay, which is 8. Okay, kita tengok pula example seterusnya. So given the function fx equals to 2x when x less than or equals to 4 equals to 2x plus 3 when x greater than 4. So determine limit fx as x approaching to 4 if it exists. So ini pun sama juga, kita nak check dia exist ataupun tidak. So kita akan check limit x approaching 4 to the left, okay, dengan limit when x approaching 4 to the right. Okay, so kita tengok, okay, sebabkan ini adalah piecewise function, jadi saya lebih suka kalau awak buat macam ni. Okay, so katalah di sini 4, so kiri 4 kurang daripada 4, x less than or equals to 4, function dia adalah 2x, so saya lebih suka buat macam ni. Sini adalah 2x, so x greater than 4 yang lebih daripada 4, so dia punya function dia adalah 2x tambah 3. Okey, jadi kenapa dia senang? Sebab bila saya nak buat macam ni, saya nak cari 4 daripada kiri. So saya tahu function 4 daripada kiri adalah 2x. So sini akan jadi sini limit when x approaching 4 to the left, function dia adalah 2x. Okey, kemudian kita substitutekan nilai x ini which is 4 masuk ke dalam. So dia akan jadi 2 times 4 which is 8. Okey, kemudian kita akan tengok pula untuk yang fx yang function dia yang 4 to the right. So 4 to the right function dia adalah 2x tambah 3. So kita pun substitute limit when x approaching 4 from right, dia adalah 2x tambah 3. Okay, so kita masukkan nilai 4 ni masuk ke dalam. So dia akan jadi sini 2 times 4 plus 3 which is 8 plus 3 which is 11. And then kita tengok dekat sini, nilai sini untuk yang 4 from the left adalah 8 and 4 from right adalah 11. Jadi kita tengok nilai dia tak sama. So kita boleh buat conclusion limit dia tak exist. Okay, so since limit x approaching 4 from left not equal with limit when x approaching 4 from right, thus limit when x approaching 4 does not exist. So bila dia suruh proof, then awak kena showkan macam ni, then awak akan proofkan conclusion dia macam ni. Okay? Okay, so untuk example 10 ini. Okay, so dia kata fx adalah
modulus x minus 2, find limit fx as x approaching 2. Okay, so dia suruh cari limit fx when x approaching to 2. Jadi kita ada kat sini modulus. So modulus ni kamu kena ingat, dia ada dua jawapan. Mungkin positif, mungkin negatif. Okay, positif, so kita buat dulu ni. Fx adalah modulus x minus 2, which is kemungkinan adalah x minus 2 positif. Bila x minus 2 greater than or equals to 0. Okay, negatif x minus 2 bila x minus 2 less than 0. Okay, so kita cuba simplifykan ini. So actually, modulus x minus 2 adalah equals to positive x minus 2 when x greater than or equals to 2, negative x minus 2 when x less than 2. Okay, so bila kita ada piecewise function, saya lebih suka kalau awak buat macam ni. So sini adalah 2, so kanan 2 x minus 2, kiri 2 negative x minus 2. Okay, so now saya nak cari limit x approaching 2 to the left. So saya tengok 2 daripada kiri. So 2 daripada kiri, function dia adalah negative x minus 2. So dia limit x approaching 2 to the left, negative x minus 2. Okay, kemudian kita simplify ni, so dia jadi negative 2 minus 2 which is 0. Okay, then tengok pula untuk limit when x approaching 2 from the right. So kita tengok 2 daripada kanan, function dia adalah x minus 2. So ni adalah limit when x approaching 2 from right, function dia adalah x minus 2. Kemudian substitutekan nilai 2 minus 2 which is kita dapat 0. So kita tengok dekat sini, kiri dan kanan dia nilai dia sama. So means that since limit when x approaching 2 from left sama je dengan nilai dia dengan kanan. So maksudnya dia exist lah. Jadi bila dia exist, dia bolehlah dapat nilai dia which is kosong. Thus, limit when x approaching 2 does exist. Okay, therefore, limit when x approaching 2 is equals to 0. Okay, so kalau tengok sini kan, dia kata given fx is equals to x squared minus 2p as x less than 2 equals to 0 when x between 2 and 4 equals to x squared minus 6x plus q when x greater equals to 4. So dia suruh cari p dan q sekiranya limit x approaching 2 and x approaching 4 ni limit dia exist. Okay, jadi kita tahu kalau exist ni maksudnya kiri dengan kanan dia sama lah. Okay, so dia nak cari nilai p dan q. Okay, so kita tahu bila dia exist je, kita boleh terus direct je guna sini. Limit when x approaching 2 from left sama je dengan limit when x approaching 2 from right. Okay, so limit when x approaching 4 from left sama je dengan limit when x approaching 4 from right. Okay, so since dia adalah piecewise function, jadi kita akan buat macam ni. So sini 2, sini 4. So yang kurang daripada 2, function dia adalah x squared minus 2p. Yang di antara 2 dengan 4 kosong. Lebih daripada 4, x squared minus 6x plus q. Okay, then kita tengok function untuk yang 2 from left. So 2 from left, function dia adalah x squared minus 2p. 2 from right, function dia adalah 0. Okay, then kita substitute nilai. So sini jadi 2 squared tolak 2p which is 0. Okay, so ni jadi 4 minus 2p equals to 0. 4 is equals to 2p. Then kita dapat p sama dengan 2. Okay, then kita tengok yang 4 from left. So kita nampak 4 from left, function dia adalah kosong. So sini adalah limit when x approaching 4 from left which is 0. 4 from right, function dia adalah x squared minus 6x plus q. Okay, then kita substitute nilai, so dia jadi kosong. Dia akan jadi 4 squared minus 6 times 4 plus q. So kita nampak sini 4 squared adalah 16 minus 6 times 4 adalah 24 plus q is equals to 0. So tekan your calculator, so sini dapat negative 8 tambah q. So q is equals to 8.